es el técnico de la primera división del club. Así que una carrera impecable, Juan Pablo. Y ojalá que a partir del año que viene tengamos la mejor de la suerte. Categoría 2008, que siempre nos tiene acostumbrado a ganar algún que otro torneo, ¿no? ¿Alguno? ¿Sí? Bien, arriba chicos, 2008. La puedes poner ahí, la cojo. Bien, mañana 2008 se juega el campeonato, ¿no? ¿Sí? ¿Cómo están? Bajan de acá del escenario y se van a dormir. ¿Sí o no? Sí, ¿cómo ponerle? Sí. Bien, acá, por lo que veo y por lo que conozco, acá hay un montón de jugadores que están desde que tienen por lo menos 5 o 6 años en el club. Y la verdad que es un orgullo y un placer que hoy tengan esta edad y todavía estén acá. Y siempre poniéndose una camiseta y defendiéndola, a pesar de los logros deportivos, ¿no? Pero siempre con la camiseta de Alianza puesta, ¿sí? Así que para mí, para todos los que estamos acá en el club, es un orgullo que tengan esta edad. Y eso ha pasado por todas las infantiles y hoy están casi terminando las juveniles y hay muchos que ya están en el plantel superior. Amaro Díaz, el jugador que está en el segundo lugar ahí, debutó el día miércoles en la primera división de Nueva Alianza con 16 años. Y la verdad que es un orgullo para todos los que lo vimos crecer acá. Joaquín Camino es otro jugador que ya ha pisado plantel superior, ¿sí? Y seguramente todos los que están acá también lo van a hacer a muy corto plazo, como Tati Gilberto también, que ya jugó en cuarta división, y perdón si me estoy olvidando alguno, Pampa también, Walter también. Así que esta es una categoría que nos ha dado muchas alegrías y seguramente van a ser la base del futuro logro del plantel superior del club. Así que Cani, estate atento y miralos, Perfecto. Un aplauso grande para 2008, muchos éxitos mañana y a ver si nos llevamos otra copa más, ¿sí? Ahora dormí. Bien, la fotito, chicos, vayan ahí al lado de la copa. Por esta categoría, no solo porque juega mi hijo, sino porque nos ve crecer a todos desde que son muy chiquitos. Así que la verdad que es un orgullo verlo subir a este escenario. Entrega Nacho Santi Senatori, que aparte de ser jugador del plantel superior del club, es el entrenador de ellos, ¿sí? Arriba, Bauti Rodo, Thiago Marín, Augusto Rilandi, Joaquín Sobrevía, Juan y de Luca y el gran negro Fabio Ortiz. Bien, esta categoría este año tuvo la posibilidad de jugar el torneo federal sub-15, ¿sí? Por haber conseguido el campeonato en el año 2023. Y la verdad que fue una experiencia increíble, con 2 viajes muy lindos a Santa Teresita a jugar contra el CADU y contra el Rey de Dolores, 2 clubes increíbles que nos recibieron de la mejor forma, nos dieron la mejor atención, ¿sí? Y a pesar de los logros deportivos, porque la verdad que fue un torneo duro que nos costó un montón, lo hicieron con mucha responsabilidad y obviamente estamos muy orgullosos en la comisión directiva y en el club por cómo nos han representado. Así que me cuesta vernos acá ya tan grandes. Pensar que venían acá y buscaban el trofeo como vino en el 2018. Y ahora están acá tan grandes también y tan cerca de un plantel superior. Santi, te dejo el micrófono cachito, así hablas un rato de los chicos. No, bueno, primero que todo
agradecerle al club por la oportunidad que me dio de dirigir a estos jugadores, que fuera de ser jugadores son todos grandes personas y estoy muy orgulloso de haber trabajado el año entero con ellos. Aprendí mucho de ellos, espero que ellos hayan aprendido un poquito de lo que sé y les pueda dejar a ellos. Muy orgulloso de ellos también, como dijo Leandro, de cómo nos representaron en el federal. Cada vez que viajamos respetaron y el club lo hicieron ver muy bien en Dolores, en Santa Teresita. Como siempre se las pedí, que lo hagan con mucho respeto y con mucha educación. Lo hicieron excelente. Fuera de lo deportivo, creo que el lado humano se portaron excelente y estoy muy orgulloso de eso. Yo, quizá como entrenador, siempre les pedí eso. Para decir eso a los chicos. Gracias, Santi. ¿Alguno quiere hablar? ¿O van a robar todos? ¿Augusto vas a hablar? Alguien que me cuente algo del federal, aunque sea 1 minuto, 30 segundos. ¿Cómo tuvo la experiencia del federal? Bien, fue una linda experiencia porque no jugué tanto, pero fue una linda experiencia, por lo menos disfrutar un poco de lo que duró. Bien, los viajes estuvieron buenos. ¿Se sintieron jugadores profesionales con la vida que quisieron? Sí, más o menos. Pero bueno, el viaje fue